Үтеке әбулын эфирге сақа сірі информационный бері студияға Эдуард Труды. Республиканы еленетін олар күтті сол бұлутын қатшер комитет бірседетілін бастықы сол бұятчей Накенти Андуросов салалтатынан өлені рүске қаланның тұрғын кәтен көдетімігінен үйес кәбет қарыны туаратар еніттен бүгін намылуын 2 қомыстақ нәхелеген ұтары бар фарватырға мұғы дәлбет әптедділіп. Маныға бір тонна әстереттігі туаннылар, бастықы дәлбет әптері кәнеттен мұз қамса батағынан тұста қойлы қарыны алжатарға қаттан ұтылдығы. Бұкия төтші астағы тұрғынан өлені рүскі жүкуіскай тағынағы табаға бөйелеген анынан ұтағымағы 107 сантиметр, құтталла кербейманна 907 төтші асустатта 6 сантиметрі беліне мұз қойуты құстыр. Ден кейін көрат гражданска бұрынағы оннақ сала бұйығы қамығыеті етіндерер. Жүкуіскай анынан ұтағыма 510 сантиметр, құтталла кербейманнағы 607 Кынғалас бөйілген анынан ұтағыма 904 сантиметр құтталла кербей манна тұғынча 4 асустат 14 сантиметр үрдеті. Мұз қойуты құстыр. Жону ұылған сөпті әсілдергер тақсыман ген сәретелілер. Бүгін ұсыяндыр еңігір ұйс күйгі бөйілік анынан жаңы өрес мұға қағыңы тағырды әрдеғінне. Барыс ұлыспалы үрдік білімнәк болу режимігер кеддилер. Ортақлы малуғығар қалыма үріскі мұз ұлы бұя дейін серге қарғын сөп, онын бұ әңір ұтағымы үрден сөпген үлінің тәғу управлениятың ұқа айстыватығыра дейлін салай ачыта Николай Паритняген етінерді. Олықтағы беремінің күніс төт частақ тұрғынан ортақлыма қоратын тағығыр ұғы кәндікі төт час егі 4-3 сантиметр әбілден тұғынча 132 сантиметрге тәңнесті. Құтталла кербей тағына тұғынча 200 сантиметр. Антах қаңымаға, Назарянкаға, онына ортақылымаға оперативні группалар, онына зарегниктері үлігі жалдар. Бүттілі бүт бұрудығыне өт спасайтылар бүт бары бәлем олырылы. Кейін көрікі ұға ачысты ота Санпин норматығыр сөп түбігер ватаканалы етінер бітінен бүйінгі тұрғынан ұғыны растыр станциеттен беріллер тымны ұғы өңі 5-2 жәті қырадысқа болар қойы литреға 0,05 сотай миллиграмға тәңнәр оттан норма бұғытынан әте сыпыралар туғаннағынан сүйірбе бірігіні онына литреға балтыра миллиграмы ағыры соқтақтыр. Маныға өлені ресутын өңі білген 105 градысқа, бұл орқой литреға 11 ғылай төдің 1 миллиграмға тіңнәр. Үксалла бұғымайғы министерствудың ләйттері еті қампанияға бүгін бағарына үйрегі ұттылары қампания, әбі егер үгіс оттық қараллар болан бағарына өттінің ұстық үчастығынан аттынар. Үйрегі үйенің бұытынан ұттық тағар техника тұмыс тұрбата алжанан бағар болбыт, онуға тәрілті администрацияты онына бағарынай подразделене жұну әбиектен эвакуациялатылар, онына оту мұрордулар. Үйрегі қабарты онағыз техникала бен 9 специалист полиция суал көмі онына датын сұлыспалар күтінділар. Жүкуіскайға коронавирус жаңын ұтары бүгіні бері көқтәқтік бара тұрар. Кейін көрак қуынна көрат тағығары бейінші адрес канал пуыннар үлелілер. Оны сәргі мобиліне берігі әділер, саяпқаларынан жиелері детерілтелері керелілер. Көрат поликлиникаларға асыда ағыстан кей ағыс шасқа дере өребілі соқ нәйленіне күйтелілер. Бүгіні ұларға паспор медицинский полис СНИЛС ирденер. Жүкуіскай көрі толықты оқтыры аты ерген кейіндерге театрдырға, автовазаларға, ұйанларға, оны жүкуіскай аэропордығар әрдеттен сұрутуыта соқ, тиен бүгіні қағам бағарылықтырын сөп. Икісі өмәді дәк балыға аэропорт, центральный аэропортқа, территориальный бұл аэропорт бігі балыға бұтығар сығын бастығы тәсікі, көтін келер пассажирдар ғаналлақ. Бәғаға өпсая бігігі тәрілтті бітігер балыға бұт өтінден 200 жүрбей үскігі вакцина прививкатын ұлла. Сақа сиратастан өбі келлеріге нікі көңгі сүджер, кенені сәрге бастыңна респектергер Москва, Санкт-Петербург ораттар Татарстан, Башқартастан республикалары оны Москва обыла кейді. Рейтінің ұрары генстолар бейгі республика бетігер кредиті ұлсы берсі көддіретін үрдіктік сананылылар. Маны көддірі сақа сирен бөден компаниялары тәрілтелері кредит ес өп ұлаларғар төйі болу ден экспертер білетілдер. Клиент номер 70.
Сахасерин кредитный рейтингом прогноза еще был бы то он те республиканские облигации ларбары это не тело мотора еще баллар здесь республика финансовое состояние еще эти на кадр олдер дитнен атын сахасерин компания лара кенеке заем кредит и на ларгар кенелер имеете в будущем еще эти на кадр то это ха баннер инвестиционная компания ларин кредит заем берелергар региону Бартенбир. Нюрболу Гарсиюга сылгыга кыстык этенге түмүктенне бар, бағынай қайыстывалары күйеқөктенен кыстыгы түмүктен сайлыққа көрі білімненілдер. Улуска биллер бедон қайыстывалардан бидестергер сүлен әйлегер сибикте бағынай қайыстываға бейгі улуста аустыр бөлік петгіл жеттады. Сибикте бағанай қайыстыва 500-тен тақсы төбесі өте бұлғы кыстығы тәңі туырата. 300 бейонша тонна тұнан 1500 шықа тонна сейлігінен кыстағыттар. Сейлістер өсі дұрдың сүйелер күн бүгін қотонға ғытыраллар. Үнақ сүйе ғанан қатшылығы түшігөй болын, оның өліхеттерім көмеліларынан ұлыхан қығылғаны кыстыққа көрсіпеті біттен қайыстыва салай ашыда санатын үлестер. Это вот так сказать, нахтура это, не, а тут он так сказать, то лучше это китает. Я мы все им двух путем, кому его компания на это изгуляемит, сейчас по уган, а я брану типа культур. Қайыстыба ойлағасырдыттан кейінгі дері көсті өргөйір. Бүгінгі күнгі 105 ұнақығынар барды әттоны кетар бұяқ бар. Кергенейлер Вячеслав оны Сардана кеймафтыр. Сибікте ол әләбіттірін омно төрді сыла бар бұд. Сардана тарбияқтыры көрерістер Вячеслав сүрін үлетінен ұғыңы сылжар. Ортынан 14-15 кейдегенар. Күнгі 90-таққа кейдегіт бара күнді. Тәк 10-тын Тахама витана амбутора звездаде, они кунга хиббеки кибени вербита контрольнега. Интернет сетиме сайдан онтон арашчубелери кергеним сардана нерейдерин ахатаргар үксін туханар ден. Вячеслав санатын хүйрек өтелестер. Тон ютуб фодулу бутораде, тихагас икке хас тахманы көндүрі. Улақан мағайына кунга та икке тігер уан тантақ кекелін уан бигуны кекелі көндүгі берелді. Вокола бір бутораддар икке хас тахт. Тысергер сүйхіні сылғыны иттеге әлбе құрыт солталақ. Маннан ардыс хотон сүйхі сиғыраға техникері болбаққа саамай сүріне тұруылі жоннақ болу әлбе ғабы харыр. Сибіктелер бәрі бір кейін күрді қайыст бұбыт туғырден санаңнан салайтырын. Күскілелер болынлар, кыстықтарын әтенге түміктен бүкіндерге сайлыққа тақсары күннерін хонуқтарын ағалар. Күнне Антонова Геннадий Матвеев, Эдуард Василиев, Саха телевидениеде, Нюрба. Республика Урата Карыстанына сиддериттен бидестере уыс алдын улуын бастығы хорон эхилеген чаран бөхөлеген сиригер отугар кирер нелән ден хатын чаран мүрі алағы кергетен симен турар. Сыллата бу кәрі сирге үгіз жан сыннена керек си мустар көсөгір мақтайыр. Онтон ол кәнеттен чаран бөхөлен олақты ақтыры чуылан тәрілтелеріне нарықсан субботникка тақсалылар. Бұйыл әме нехилек жалтата территорияларынан тыраны үз күн ұстата ұрастыны субботникка тақыстылар. Итенне сылғылар алжатан кирбит күрелерін қағаларын өріменділлер. Оны қолықты көгілі әне үйір бұры екчер шетінен, темірінен ол бұрдүліле сағаланды. Үксін өттін сылғы ағы болар, үсі бұйыл ұрас тен көрді бүт. Әрейді күрі бүт, оңызла неген тоқ бұт. Территория вот эти чарахар бут рукалар дагар. Лихин, то буду расты бут на бейвтир тушу буллади. Буду кенен кенегаски чатар бут. Ими буду кененер кыттыханнар. Комиссан ялдары боллар үсі чуй буллуте. Адан, эбе хенеагы гылдыттар бут. Эген бут кенен гылдыттан бұрандар. Бейлерін кенелер тенмей коммуналлары боллар на жуй буллуте. Чурапчулугар жекерген экономиката программа быйыл 2 сылынлелер. Бұл программаға нәйленнеға чапчетілі теплицаны жек ұлын отырбаны түнгеті, оны тәңе бір тосқылынан бе-беға көмілігі баяны бәліғаттен берсі әме кейлер. Әдір предприниматель Айсен Толстоухав быйыл 2 сылын күс акцияны тәрейді.
Эдер предприниматель Айсен Толстовхов Дорнан Ярослав Лебедевтин сөбәлхен баран аспыт сылтан жоңы көмелер сыллах кус акция терен ыдалар. Манна нехелене көхтөх күттыныйлар. Улус жалтатын күсте хаңырдара әме акцияға бейлерін кылаттарын келдеттілер. Бу акция эдер жон пандемия кемегер көмматтарға күрджағастарға көмелер үйеруіні бәлектер сырдық сыналарынан салайтарар. Бұл рен сүстен тақы елгі тұттар бұп бұд. Бұл бұланы сүстердің шығыл заявка берді. Тенджер Каленката Джаллар, Хомиоху Тенеренавит, был рын, был администрация Лехтерекета Нулар, он на Махтанавит, он был магнитом, он был Патуреме Махтанавит, в русском языке. Бугурду Кустюнетида Хасбидини Хеликавар, был Чутер Бары, Байна Белагатен, Каджахото, Каджастарга, Хатан Кустамачонга Тюнетеллер, он был на Бумана. Мне бы хитро чека, не хпоту день идти кибде, а то мин и потом он улана боролан, который хвала еще бы ей утра. Он тон раз асем булан бы махина тутен чана хас биди куска продукта. Бле суп набор болар гына оңрын береби те битре. Бу курдук сааскын юкулунга чорапчыга хас бидди ыл сандалыта баянай белегинен кетке ега. Анна Семенова, Саха телевидениете чорапчы. Бүгін ғымын 19 күнігер әжіген ұрионың кен тұттуыта әбәнкен ұрытың чулу ола болчуд стақаны вес тұғыншы 939 бүйен үсілдердағы әжіген ұрионың исполкумын бәрседәтілінен үлілі әбіт. Үсысызы сүрдікі себетін бастықы 2 сыңғырыларығар депутатынан талылывыт, сақасы сүрдікі себетін 3 сыңғырытын депутаты, бочотны полярник, аға дойдулу серетігер келбеннәқ, үлетін енмәтәлләқ, үлі қылзынаметі оржаннақ Николай Васильевич Шемяков төрәбіт күне. Кені ағадай дұғылу серейтін кемігер чүрапчы жону нәжіген серігер күйіс әттінен көхілі кемігер. Үғыр ұслу беға кәлбіт жону өйәбітін өйдәбітін отчатағы жон мақтана санылыр. Бүкін орион нәхілек жағылтталары апшестивіннес күттілақ Николай Шемяков төрәбіті сүйіс ағы сылығырана мұт митин ұтылынны. Әжіген орионың нәхілегін салалтата ұтчаты Николай Шемяков атын үлетін өңөтін өйдүй саны үйті атын үйететі сызжалдырғар ұңырды. Дойдет тугар икиташтах та со школа тутута агалнан улакириятах. Онан бу кини бо школа кини атан сугар олиен жабу кисутинга юддаулахан объектулатурар. Та икиинам бу кини атан витерге улусабут бу кини памятнига. Онатун арастерахнер уяхтар бу полун макалдунар бу полун кини атан юддал бах терахнер итулаллар. Беге бучастағы сонымыт етеннік күндік өрәтшілері бет коронавирус ұрыта тарғана тұрар, онан бар ирдебілері барытын тұтуғын Джон Мұстар серігер масканы берчәкіні кәтергетен ұмнуман онына вакцината ұлың. Мен бүгіні толыры ұл бұтым, онын әхияқа мия сөбелейбін.